طيب. بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله Allahumma salli wa sallim ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira amma ba'd Ikhwan dan akhwat sekalian yang berahmati Allah subhanahu wa ta'ala Alhamdulillah pada siang hari ini di penghujung waktu duha ya. Menjelang duhur Allah subhanahu wa ta'ala pertemukan kita kembali Alhamdulillah di tempat yang mulia ini dan insyaallah kajian nanti akan ditambah satu jam setelah salat zuhur insyaallah. Mohon maaf telat nang kondisinya. Lama tadi nunggu keretanya. Baik, syarat yang ke-8 dari syarat salat. Kita telah jelaskan beberapa syarat salat ya kan? ada sembilan syarat sholat itu yang pertama adalah apa Islam yang kedua berakal yang ketiga mumayyiz yang keempat mengangkat hadas besar dan kecil dan yang kelima menghilangkan najis dari tiga hal badan, pakaian dan tempat salat. Dan yang keenam adalah menutup aurat. Dan yang ketujuh adalah Masuk waktu atau solat pada waktunya. Kemudian yang kedelapan yang kita jelaskan, yaitu istiqbalul kiblah menghadap kiblat. Ini termasuk syarat solat. Ketika seorang solat tapi tidak menghadap kiblat tanpa ada udur syar'i. I. Bukan kena sakit misalnya yang menghalangi dia untuk bergerak. Tidak dalam kondisi di atas kendaraan seperti kereta atau bis yang tidak memungkinkan kita untuk mengendalikan dia. Artinya kita tidak kendali mereka. Tidak mau berhenti di saat kita mau solat Katakanlah untuk solat subuh. Maka boleh kita solat di atas bis itu Atau di atas pesawat Kan tidak mungkin kita berhenti Hanya untuk solat Ulama membolehkan solat di atas pesawat itu Nah kalau misalkan pas tidak menghadap ke arah kiblat, Maka tidak mengapa dalam kondisi itu kita Solat ya kan, Tidak menghadap kiblat ke naudur tetapi kalau kemudian tanpa udur maka tidak sah solatnya. Kena istiqbalul kiblah ini merupakan syarat solat. Ada beberapa dalil baik dalam Al Quran maupun Hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam tentang disyariatkannya istiqbalul kiblah pada saat kita melakukan salat. Yang pertama, firman Allah Subhanahu wa taala ini sangat populer sekali karena terkait dengan peristiwa perpindahan kiblat dari Baitul Maqdis ke Ka'bah. Setelah kurang lebih 16 sampai 17 bulan Rasulullah berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala untuk memalingkan kiblat dari Baitul Maqdis ke Mekah ke Ka'bah al Saat salat Asar di dua rakaat pertama beliau menghadap ke Baitul Maqdis, menjelang rakaat ketiga itu malaikat Jibril turun membawa wahyu ini ayat ini surah al-baqarah ayat 144 Allah Subhanahu wa taala berfirman qad nara taqalluba wajhika bis sama fa lan waliyannaka kibalatan tardaha Fawalli wajhaka shatr al masjidil haram وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطرة kami telah melihat wajah anda menegadah ke langit ini kurang lebih 16 sampai 17 bulan berdoa ah kepada Allah Subhanahu wa taala agar dipalingkan kiblat dari Baitul Maqdis ke Ka'bah al-Masharrafa Falan waliyan kiblatan terdaha Maka kami Sekarang benar-benar akan kami palingkan anda ke kiblat yang kau sukai, yang kau ridai. Maka palingkanlah wajah anda ke arah Masjidil Haram. Dan dimanapun kalian berada, Maka hadapkanlah wajah-wajah kalian itu ke arahnya Maka pada saat itu Rasulullah SAW Bersama sahabat yang membersamainya Berputar ke arah kanan Kurang lebih 120 derajat Ke arah kanan Yang sekarang diabadikan tempat itu dengan masjid yang disebut dengan masjid kiblatain, masjid dua kiblat. Namun kalau sekarang masjid itu tidak punya nilai ibadah tambah selain punya nilai sejarah sama dengan masjid-masjid yang lain. Artinya tidak ada keistimewaan sholat di dalamnya, hanya punya nilai sejarah. Ya karena disitulah Rasulullah Sallam salat dengan dua kiblat dan itu satu-satunya salat. Ya kan? Maka pada saat itu para sahabat pun mengikuti beliau. Saat itu para sahabat mengikuti beliau. Dan yang menarik di situ bahwa tidak satu pun mereka yang bertanya tentang sah tidaknya salat yang sebelumnya. Kenapa? Karena mereka yakin semua yang dilakukan Rasulullah SAW adalah kebenaran. Ini artinya kita kalau ada dalil, maka kita harus mengikuti dalil itu. Jangan ya sekalipun harus kita tinggalkan mungkin pendapat figur yang selama ini kita agungkan. Karena siapapun manusia, Apapun status sosial keagamaan yang dimiliki, setinggi apapun ilmunya, kalau menyelisih dalil maka kita tinggalkan. Karena kita diperintahkan untuk mengikuti firman Allah dan sabda Rasul, bukan mengikuti individu yang menyelisihinya. Dan kemudian juga diperintahkan di saat kita berada di manapun maka dianjurkan atau diwajibkan kita untuk menghadap ke arah kiblat tentu semampu kita ya kan? tentu semampu kita kalau misalkan dulu kita belum ada alat atau teknologi canggih yang menentukan arah kiblat pasti tidaknya maka karena kita berada di posisi timur Mekah atau kiblat maka kita duga saja kalau kiblat itu arah di arah, barat kita. Kalaupun ternyata belakangan kemudian menyelisihi solat yang lalu tidak masalah. Ya kan? Karena kita sudah ikhtiar semampu kita. Dan Allah Subhanahu wa taala tidak membebankan suatu jiwa kecuali sesuai dengan kemampuannya. Dan juga firman Allah Subhanahu wa dalam surat Taubah ayat 16, "Fattaqullaha mastata'tum Dan bertakwalah kalian kepada Allah semampu semampu kalian. Juga Rasulullah sallam dalam hadis riwayat Imam Bukhari dalam potongan hadisnya beliau mengatakan, "Idza amartukum bi amrin fa'tum minhu mastata'tum." Dan apabila aku perintahkan kalian untuk melakukan sesuatu, lakukan semampu semampu kalian. Dan kemudian juga ada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang memerintahkan untuk menghadap kiblat di saat salat. Sebagaimana hadis riwayat Imam Bukhari suatu hari sahabat mulia Abu Hurairah melihat peristiwa ada seorang yang salat dalam masjid dalam pantauan Rasulullah SAW. Seorang ini sholat dengan cepat tanpa memperhatikan tumak ninahnya di dalam sholat itu. Karena Nabi naja Rasulullah memerintahkan kepada dia sampai tiga kali untuk mengulang solatnya. Irji pasal di pakai nak kalam tu Ulangi solat lagi kamu belum solat. Di kali keempatnya kemudian dia berkata kepada Rasulullah, Walladhi ba'asaka bilhaq ma'usinu ghiraha pa'alim ya Rasulullah Demi Allah yang telah mutusmu dengan kebenaran Sungguh aku tidak bisa sadat lebih baik Dari apa yang aku lakukan tadi Kalau gitu tolong ajarin aku Saat itu Rasulullah mengajarkan kepadanya salat Apa kata Rasulullah Iza kum ta'iras salati fa'asbiril wudhu Sommastakbilil kiblah fa'kabbir kalau kamu mau sholat Sempurnakan wudhu dulu Jadi ada kaitannya Sempurna tidaknya sholat seorang Dengan sempurna tidaknya wudhunya Ya kan? Oleh karenanya Kalau kita ingin sholat yang sempurna Maka wudhunya harus sempurna Sebagaimana Rasulullah contohkan Nanti setelah selesai sifat ini Sifat sholat Kita akan bahas tentang wudhu Kena kita langsung masuk ke sifat salat. Taib. Kemudian setelah itu kata Rasulullah, "Sommas takbilil kiblah." Lalu menghadaplah anda ke kiblat. Pakabir setelah itu bertakbirlah anda. Perintah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam di sini, ya sebagai muakidah penguat apa yang ada dalam firman Allah tadi dalam surah Al-Baqarah ayat 144. Dan kita tahu bahawa asal dari perintah itu hukumnya wajib untuk dilakukan kecuali ada dalil yang menyelisihinya dan tidak ada dalil yang menyelisihi tentang kewajiban seorang muslim ketika salat untuk menghadap kiblat kiblat. Maka hukumnya wajib menghadap kiblat itu. Statusnya dari bagian dari salat adalah syarat. Syarat salat. Dan juga berdasarkan hadis Abdullah bin Umar dalam riwayat Imam Al-Bukhari dan Muslim yaitu tentang yang menceritakan tentang penduduk Kuba yang pada saat itu ya kan dikasih tahu untuk menghadap apa? kiblatnya ke Ka'bah. Karena mereka belum tahu peristiwa itu. Sampai pada waktu salat subuh. Ya kan berarti untuk maghrib isyaknya mereka tetap menghadap ke ke Baitul Maqdis. Karena belum sampai berita kepada mereka tentang perpindahan kiblat itu. Sampai ada seorang sahabat yang tahu tentang perpindahan kiblat itu lalu kemudian datang menjumpai mereka dan berkata kepada mereka, "Inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qad anzala alaihi Al Quran." Sungguh Rasulullah sallam telah turun padanya Al-Qur'an. Wa qad umira ayastaqbilal qiblah dan kemudian telah diperintahkan untuk menghadap apa? Menghadap ayat takbil Kaabah untuk menghadap Kaabah. Fas takbiluha maka hendaklah kalian menghadap kepadanya. Wa kana tujuhu ilal Kaabah. Saat itu mereka masih menghadap ke mana? Ke Syam, ke Baitul Maqdis, ke Palestin. Lalu mereka berputar dan menghadapkan wajahnya ke arah Ka'bah. Ya, kan? itu pada saat sedang salat. Artinya kalau misalkan kita ya kan di rumah orang atau di daerah yang kita tidak tahu arah kiblatnya ke mana. Lalu kita salat. Ternyata ada penduduk setempat yang ngasih tahu kita. Kita sedang salat. Ya kan? Pak kiblatnya misalkan ke arah kiri anda maka kita harus berubahnya walaupun sedang sholat atau kemudian kita pegang orang itu dan sambil bisikin bahwa Pak kiblat anda salah yang betul begini pegang badannya boleh saja ya untuk berubah ke arah kiblat yang benar itu tidak masalah ya buktinya Rasulullah SAW tadi pada saat sholat saja beliau berputar dan sahabat ketika sholat Subuh di Kuba pada saat itu ketika datang kepada mereka seorang yang mengasihi tahu tentang perubahan kiblat akhirnya kemudian mereka menghadap ke arah Ka'bah berputar pada saat salat pada saat itu. Jadi gerakan dalam salat itu ya kan, kalau memang dibutuhkan itu diboleh dibolehkan. Berapa langkah pun enggak masalah. Ya kan, bayangkan kemudian langkah Rasulullah 120 derajat berapa langkah itu? Kalau 10 langkah kayaknya lebih. Artinya gerakan yang memang dibutuhkan dalam sholat itu, dalam kondisi tertentu, itu dimulai kan Seperti misalkan kita pasbuk. Di depan kita nggak ada sutroh. Jamaah sudah selesai, mungkin kita tinggal satu rokaan Andai kata kanan kiri kita itu tidak ada sutrohnya, atau tidak ada orang yang memberi sutroh ke kita, Maka kita boleh jalan ke depan. Ini kalau dalam madhab Maliki saya dapatkan dalam kitab Bidayatul Mujahid Imam Ibn Rush mengatakan dia harus berjalan ke arah depan. Artinya nyari sutroh terdekat. Kena sutroh itu wajib. Sutroh itu adalah wajib. Nanti kita jelaskan pada saat jelaskan tentang sifat surat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi gerakan ini tidak membatalkan apa? Salat kalian dibutuhkan. Dan juga dalam hadis lain riwayat Imam Bukhari dan Muslim dari sahabat mulia Bara bin Azib radhiyallahu ta'ala dia berkata sallaina ma'a Rasulullah sallam nahwa baitil maqdis 16 syahran aw 17 syahran. Summa Sorab nadah wal Kami pernah solat bersama Rasulullah SAW menghadap ke Baitul Maqdis selama 16 sampai 17 bulan. Biasanya ketika ada keraguan antara 16 17 ini, ini biasanya masuk genap 16 bulan masuk ke 17. Biasanya begitu. Sama dengan ulama ketika membedakan kapan terjadinya perang Khandak ada yang mengatakan tahun 4 Hijriah yang mengatakan tahun 5 Hijriah. Karena memang itu di penghujung tahun keempat masuk ke kelima sehingga kemudian terjadi perdebatan. Termasuk anak yang boleh jadi imam ketika usia mumayyiz kan ada sahabat mulia Musa bin Salam menjadi imam di usia genap 6 tahun. Artinya sudah mau masuk ke 7 tahun. Nih, kan? Ini bukan kesalahan rawinya memang Pengabaran dari sahabatnya demikian Nah, waman tamakkan min ru'yatil Ka'bah wajib al istiqbalu ainiha, fa'in hala bayinahu wa bainahu bayin wa bayinaha ha'ilun, atau kana bayin anha istiqbal jihadha, wataharra lizalik qadr limkan, wala yadurul hirabul yasir barang siapa yang memungkinkan melihat Ka'bah wajib dia ya kan menghadap ke Ainul Ka'bah ke arah Ka'bah itu walaupun ada khilaf baidal ulama apakah kita melihat Ka'bahnya pada saat solat itu ya kan atau kemudian hanya menghadap persis artinya ketika kita mau solat di Mekah itu pastikan dulu benar-benar menghadap ke Ka'bahnya ini pendapat mayoritas. Kalau enggak salah ingat, hanya Madhab Maliki yang mengharuskan melihat itu ke arah Kaabahnya. Karena memang data yang kita dapatkan dalam riwayat Imam Al Bayhaqi dan riwayat Imam Al Hakim yang bermuara dari sepuluh sahabat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam bahawa Rasulullah SAW ketika salat saat takbir itu kemudian beliau menghadap ke apa? nahwal ard yaitu ke tempat sujudnya. Ya kan ke tempat sujudnya. Saya lebih cenderung kepada pendapat tetap kemudian kita menghadap ke tempat sujud, melihat ke tempat sujud tetapi menghadap badan kita ini ke arah Ka'bah di depan Ka'bah. Saya lebih cenderung kepada pendapat itu. Ya kan terkait dengan adanya hadis dari 10 sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam Ya Dalam riwayat Imam Bayhaki dan Imam Al-Hakim. Kalau kemudian ada penghalang. Ya kan? Antara si musalli yang solat di kita dengan Ka'bah. Ya, ya seperti misalkan penduduk kota Mekah saja. Penduduk kota Mekah yang jaraknya sangat dekat dengan Ka'bah Kami sempat tinggal itu di jarak mungkin dua kilo setengah, dua kilo sampai dua kilo setengah. Begitu tower zam zam itu ada, ternyata kiblat masjid itu tidak tepat gitu. Ya kan? Artinya tidak betul betul mengarah ke arah Ka'bah itu, karena mereka perkiraan juga kan, perkiraan kan itu ada gunung tuh, kelihatan misalkan Jabal Hindi. Di balik Jabal Hindi itu ke kanan kalau dari arah kita dulu di situ apa namanya? arah Ka'bah. Ternyata begitu ada tower itu kelihatan karena depannya kan. Seperti itu. Bayangkan kalau yang di daerah Mekah saja yang jaraknya ada 3 kilo, 4 kilo, 5 kilo ada ya, tapi tidak semuanya. Ya kan? Karena dulu pada saat buat mungkin belum ada teknologinya yang memastikan ke arah itu. Maka itu tidak masalah kesalahan itu tidak masalah. Ya kan? Apalagi anha atau sangat jauh dari tempat itu seperti kita. Ya kan? Maka kita menduga arah kiblat itu berada di situ ke arah barat kan. Nah, saya dapatkan informasi bahwa penduduk Suriname yang konon mayoritas Jawa. Ya kan? Ketika sholat di sana mereka menghadap barat. Baru belakangan mereka tahu ternyata kiblatnya keliru. Mereka membawa kebiasaan ketika di Indonesia padahal posisi geografisnya jauh. Sangat jauh antara ya kan? Indonesia dengan Suriname. Bagaimana sholat mereka? Ya tidak masalah. Ya kan? Bagaimana solat mereka tidak masalah? Karena itu mereka tidak tahu, tentu tidak ada ilmunya gitu kan? Dan suatu hari ada kasus. Ini kok maksa orang munbas pun? Alfan, anda pengajian akhir, saya pengajian. Tahu siapa itu? Taib. Kemudian ya kan? Suatu hari Para sahabat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Di gelapan malam Kemungkinan itu adalah pada waktu Ima subuh atau Isya Tetapi dua kuat itu diduga kuat adalah subuh Dalam satu perjalanan Mereka Kebingungan untuk menghadap Ke arah kiblat kena gelap dia ini kena gelap malam. Akhirnya kemudian mereka sholat dengan kiblat yang mereka yakini kiblat. Ada yang menghadap timur barat gitu kan? Diperkirakan orang oh, hadap ke sini, yang satu menghadap sini. Ternyata ya tentu ada yang benar dan mayoritas keliru. Akhirnya kemudian hal ini diadukan kepada Rasulullah SAW dan saat itu turun firman Allah Subhanahu wa taala juga dalam surah Al-Baqarah. Di kisaran ayat 115 kalau enggak saya ingat nomornya. Allah Subhanahu wa taala berfirman walillahil masyriqu wal maghrib fa tuwallu fa thamma wajhullah wallahu wasi'un 'alim. Dan hanya milik Allah lah arah timur dan barat itu. Dimanapun kalian berada, maka hadapkanlah wajah anda ke arah, ya kan? Ke arah kiblat. Eh, di situ ada wajah Allah. Wa itu Wallahu al wal-mawri. Pakaina ma Allah. Ya kan? Dimanapun kalian berada, menghadapkanlah ke, ke wajah Allah. Wallahiil bashriku lakbadin wallahiil bashriku wal bauri fa aina ma tuwallu dimanapun kalian menghadap di situ ada wajah Allah wallahu wasiun alim dan Allah Maha luas dan Maha mengetahui Rasulullah membenarkan semua sahabat tadi artinya tidak satupun disuruh untuk mengulang salat deh ini dalam kondisi udzur tidak memungkinkan mengetahui arah kiblat yang pasti. Itu tidak masalah. Tetapi setelah dikasih tahu tetap pada pendiriannya bagaimana? Tidak sah salat. Dia harus ngolak. Ya Dan dia harus ngolak. Kena syarat itu ketika tidak dipenuhi, ya kan? Maka sesempurna apapun Solat yang dilakukan itu tidak ada artinya. Ya kan? Ya sebagaimana kita depin, apa namanya? Kita ketahui tentang definisi syarat itu adalah ma yalzam min adamihi adam Sesuatu yang tiadanya mengharuskan tiadanya sesuatu yang disyaratkan itu. Ketika syarat tidak dipenuhi, maka Solat dalam hal ini, misalkan uh, kiblatnya tidak dilakukan, maka solatnya tidak dianggap ada sama dengan tidak ada, sama dengan tidak ada sekalipun dia solat. Ya kan? Tetapi keberadaannya kita menghadap kiblat tidak mesti solat kalau bukan pada waktu solat. Walal zamin wujudihi wujud, walal adam didatihi. Ya kan? Tetapi ketidakadaan yang disyaratkan dalam hal ini salat misalkan tidak tidak mesti syaratnya itu hilang. Tetap kiblatnya ada. Ya Itu yang dimaksud dengan syarat. Sesuatu yang menia apa, yang tiadanya meniadakan sesuatu dan keberadaannya tidak mesti adanya sesuatu dan tidak mesti syaratnya itu hilang dengan sendirinya. Itu definisi syarat. Baik, kemudian lebih lanjut. Kata saya Said bin Wahb al-Qahtan, "Wa taharra lidzalika qadra limkan" dan dia berusaha ya kan? Untuk berusaha semaksimal mungkin untuk mengarah kiblat. Kalau misalkan "wala yadurruhi dhorrul yasir", melenceng sedikit itu tidak masalah. Artinya tidak membatalkan sholat sepanjang sudah ikhtiar maksimal karena Rasulullah SAW bersabda dalam hadis riwayat Imam Tirmidhi ma bainal wal maghrib kiblah antara arah timur dan barat itu adalah kiblat. Taib. Kemudian Beliau mengutip pernyataan Sahih Ibnu Basrah rahimahullahu taala ketika mengomentari hadis riwayat Imam Tirmizi tadi. Beliau berkata yaqulu an hadal hadis sahih. Hadis ini sahih. Wa hada yu'ayyidu adam mutakallu bil jihah. Dan ini menguatkan mendukung ya kan tidak perlu bertakallub dalam menghadap apa namanya? menghadap kiblat itu. Yang penting kita berusaha, ya kan, ikhtiar maksimal. Kalau misalkan melenceng sedikit tak nah masalah. Yang penting ada usaha dari kita, ya kan? Wa anhu mata sunla ilal jihah walau inharab anha kalilan, ya kan? Kalau misalkan ada seorang yang Salat sudah menghadap diperkirakan diduga kuat itu kiblat, lalu ternyata kenyataan dia melenceng sedikit, maka itu tidak masalah. La yadhurru dzalik. Ya kan? Tidak masalah. Salatnya tetap dianggap sah. Ini berkaitan dengan kiblat. Fa jihatuhu allati shalla ilaiha hiya al Dan arah yang ia tuju dari salat itu adalah kiblat, kata beliau. Wa hakadha qada'ul hajah. Ya kan? Yusyriku aw yaghrib aw yashma aw ala hasbi jihati allati tukhaliful qiblah. Begitu pula pada saat qada hajat, pada saat buang hajat kan dilarang kita menghadap kiblat atau membelakangi kiblat. Maka kita kalau sudah berikhtiar misalkan ini kayaknya kiblat nih. Lalu kita palingkan sedikit. Kita mengarah apa namanya? ke arah timur ke arah selatan atau ke arah utara. Kalau di kita sekarang ini, karena menghadap kiblatnya kan ke arah barat. Kita untuk kodol haja dilarang menghadap ke barat. Ke kiblat dalam hal ini. Membelakang tidak boleh. Berarti bolehnya menghadap ke mana? Tim, apa namanya? Selatan dan dan utara. Kala alaih salatu wassalam. Allah subhanahu wa ta'ala berfirman Yang terkait dengan ini. Ida ataitumul ghaita tastakbilul kiblah. la Walatastadbiruha walakin syariku au Hadis riwayat Imam Bukhari Muslim. Apabila kalian datang mendatangi kakus pengen buang hajat yang dimaksud, maka janganlah kalian menghadap ke kiblat dan tidak boleh membelakanginya, tetapi menghadaplah ke arah timur dan barat. Ini kena peristiwanya di di Madinah. Jangan dipahami secara Letter -like ini. Ini Rasulullah ketika bicara ini di mana? Di Madinah. Ya kan? Di mana arah kiblatnya ke mana? Kalau di Madinah. Hah? Hah? Ke arah ke arah selatan. Ya kan? Kalau di kita ya kan ke arah barat. Maka ketika buang hajatnya boleh menghadap ke apa? Selatan dan utara. Tapi kalau di Madinah Tidak boleh menghadap utara dan selatan, karena di situ ada arah kiblat dan membelakanginya. Jadi memahami hadis pun harus tahu di mana Rasulullah SAW mengucapkan ini. Jangan dipahami secara literal. Kalau begitu kita nggak boleh menghadap apa namanya utara dan selatan. Kalau gitu menghadapnya di Indonesia, ya kan ke arah barat dan timur justru dilarang. Karena intinya kita dilarang menghadap kiblat saat apa? Saat buang hajat. dan ya, kondor Allah untuk Indonesia kiblatnya itu persis di arah barat, membelakanginya arah timur. Ya beda dengan Madinah. Wallahu alam. Wa istiqbalul kibla bil ahwalil atiyah. Dan gugur menghadap kiblat dalam beberapa kondisi berikut ini. Yang pertama, idajtahada bi istiqbal kiblah taqatu thumma shalla fa akhta'a. Apabila dia sudah berusaha menghadap kiblat semampunya, ternyata salah kiblat itu. Maka tetap sah salatnya walaupun dia salah kiblat karena sudah ikhtiar. Ya, Kalau firman Allah Subhanahu wa taala, "Fattaqullaha mastata'tum", bertakwalah kepada Allah semampu kalian sebagaimana surat Taubah ayat 16 dan juga firman Allah Subhanahu wa taala la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah tidak membani suatu jiwa pun kecuali sesuai dengan kemampuannya. Surah Al-Baqarah ayat 286. Baik. Dan juga hadis tadi tentang perpindahan ya kan kiblat penduduk Kuba awalnya menghadap ke mana tuh? Ketika salat berarti salat Maghrib, Isya dan sebagian salat subuhnya mereka menghadap ke mana? Ya kan ke Syam. Kenapa mereka enggak tahu? Tapi setelah dikasih tahu kemudian mereka menghadap ke Ka'bah. Jadi salat tadi Maghrib dan Isya-nya tetap sah. Enggak masalah. Kalau mereka belum tahu, itu termasuk uzur juga itu ketidaktahuan mereka sama dengan penduduk tadi Suriname ya kan sudah puluhan tahun menghadap ke barat padahal bukan arah kiblat yang sebenarnya kena itu untuk penduduk Indo Indonesia ya kan bahkan dalam hadis lain dalam riwayat Imam Tirmidzi dari sahabat mulia Amir bin Rabi'ah dia berkata kunna ma'an Nabi sallallahu alaihi wasallam bi lailatil muzlimah bashalat alaina alqiblah fasallina falamma talat ash-shams idza nahnu sallayna lighayr alqiblah pada zadat fa'ina ma tawallu fasamma wajhulllah ini hadis riwayat min tirmizi kami pernah bersama nabi sallallahu alaihi wasallam pada suatu malam yang sangat gelap lalu kami kesulitan untuk mendapatkan kiblat lalu kami salat yakin keyakinan kalau itu kiblat ternyata begitu apa namanya terbit matahari, kami sholat tidak menghadap kiblat. Lalu turun ayat ini. Ini kalau versi yang ini. Tapi versi lain itu adalah sahabat Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam menghadap apa namanya sholat dengan keyakinan itu kiblat. Lalu kemudian mereka menanyakan hal itu setelah tahu bukan kiblat. Menanyakan hal itu, Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam turun firman Allah tadi. Ba'inama tuwul bethamajulillah. Di mana pun kalian menghadap di situ adalah wajah Allah Subhanahu wa taala. Baik. Kemudian yang kedua. Ida al-ajas. Ketika Tidak mampu menghadap kiblat, dia tahu itu arah kiblat. Kalau kiblat di Indonesia misalkan ngadap ke barat, tapi dia tidak mampu. Kenapa? Mungkin karena sakit, tidak bisa bergerak, atau kemudian tidak bisa dipindahkan misalkan. Ya, seperti ada yang sakit karena apa? Sedang dirawat, kala habis kesiram air panas misalkan ke melepuh seluruh badannya mau diangkat susah ya kan atau kemudian mau digeser apa namanya sarirnya ranjangnya kan sekarang bisa digeser tuh tidak memungkinkan kena ya kan penuh ya kan ini aja namanya dia nggak mampu ya kan atau dia nggak ada yang menggesernya bisa digeser tapi dia sendiri nggak mampu melakukan hal itu kan nggak bisa bergerak Kalau seluruh badannya misal melepuh misalkan dia solat, maka dalam kondisi ini bagaimana solatnya? Ya, kan? tetap dia solat semampunya dan tidak tidak menghadap kiblat pun tidak tidak masalah. Ya kan? Tidak masalah. Kalau kesulitan dia. Kemudian yang ketiga, endes tidak alilkaub ada napsya mal. Ya kan? Ketika dalam kondisi takut yang berlebih. Ya mungkin takut dibunuh atau takut hartanya dicuri. Ya kan? Fa yastaqbil khaib al-jallati yaqdiru alaiha. Maka dalam hal ini orang yang ketakutan itu dia menghadap ya kan? ke arah yang dia mampu. Ya kan? Karena berdasarkan keumuman Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam riwayat Imam Bukhari juga riwayat Imam Muslim, "Fattaqullah apa amartukum?" Ya kan? Bi amrin fa'tu minhu Bila aku merintahkan kepada kalian suatu perintah, lakukan semampu kalian. Rasulullah merintahkan kita untuk menghadap kiblat, tapi qadar Allah kita enggak mampu. Kenapa dalam kondisi apa? Ya, dalam kondisi terancam mungkin Mungkin di luar, mungkin ada perampok rumah digedor-gedor kita sedang sholat. Iya <tuk> kan? Takut masuk dari area, area ini. Ya diduk, kalau misalkan dia masih bisa menghadap kiblat, diusahakan ke kiblat. Tapi kalau tidak memungkinkan, ya kan? Menghadap ke arah yang ia mampu. Termasuk dalam kondisi perang, misalkan gitu kan? Dalam kondisi perang, itu menghadap Ke arah mana? Ke arah mana yang ia mampu? Ya kan? Kemudian yang keempat, salatun nafal ala rahilah. Salat sunnah di atas kendaraan. Ya kan? Karena memang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu tidak pernah salat wajib di atas kendaraan. Tetapi para ulama kemudian berijtihad karena memang kondisinya sekarang seperti adanya pesawat yang mungkin ada yang sampai 12 jam, 14 jam non stop beberapa sholat terlewatkan misalkan maka dalam kondisi ini ulama membolehkan kita sholat di atas pesawat atau kemudian seperti dari Jakarta ke Jawa ya kan banyak ditanyakan di majelis majelis ilmu sering kita ditanyakan bagaimana sholat subuhnya mereka suruh berhenti mau ya kan apa yang kami harus lakukan kalau ngikutin mereka kejar harus tepat waktu tiba jadi sana karena mobil itu akan dipakai kembali bis di itu kan untuk ketujuan yang lain misalkan untuk balik lagi maka mereka tidak mau kecuali sesuai dengan timing yang mereka dapatkan dari pihak manajemennya misalkan hanya tidak kita tidak bisa mengaturnya tapi kalau misalnya seperti sholat duhur dia berhenti maka kalau dalam kondisi seperti ini kita bisa jamak duhur dan asar tapi kalau subuh ya kalau maghrib bisa bisa dijamak subuh kan nggak bisa dijamak maka dalam kondisi seperti ini Kalau kita ngikutin dia sampai tujuan Mungkin sampai jam 7 atau jam 8 Maka kemudian boleh kita solat di bis itu Ya kan di bis itu Ya kan Wallahu ta'ala Nah tetapi untuk solat sunnah Itu boleh Karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Kata sahabat mulia Amir bin Rabi'ah dia pernah melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yusalli ala rahilati haitsu tawajjahat bihi. Rasulullah sallam pernah salat di atas unta beliau. Ya kan? Menghadap tentu ke arah ya kan? Di mana unta itu berjalan? Kalau unta kan enggak mungkin diarahkan. Ini kiblat. Dia enggak tahu kiblat. Yang penting berjalan sesuai dengan tujuan. Biasanya unta itu kalau sudah diarahkan satu arah, dia jalan aja terus itu Masya Allah feelingnya luar biasa Dan Imam Bukhari menambahkan Dalam riwayat Imam Bukhari eh, Bila mengatakan Walam yakun Rasulullah SAW Yasna' dhalika bisalatil Ini dalam riwayat Imam Bukhari Dan Rasulullah tidak pernah melakukan Hal itu untuk solat wajib dan ya, dan yang pernah Rasulullah lakukan itu adalah salat dua rakaat sebelum subuh pernah beliau lakukan itu. Tetapi untuk salat wajib biasanya kata sahabat mulia Jabir bin Abdullah dalam riwayat Imam Bukhari ya kan? Beliau lakukan kata sahabat mulia Jabir karena Rasulullah yusalli ala rahilatihi haitsu tawajjahat. Faida arad al parida nazala mastagbal al kiblah. Ya kan? Kalau untuk solat sunnahnya beliau solat di atas kendaraan, ya kan mengarah ke arah yang diarah oleh ontanya tersebut gitu. Tetapi untuk solat fardu beliau turun kemudian menghadap kiblat. Solat di situ beliau. Artinya kalau mobil itu bisa kita minta untuk berhenti ya kita tetap sholat pada saat mobil itu berhenti pada waktunya kan begitu tetapi kemudian kalau mereka tidak bisa kita kendalikan ya kan dia takut dengan manajemennya harus on schedule misalkan karena ada rihlah ada traveling lagi kemudian setelah itu ya maka terpaksa kita harus sholat di dalam bis tidak masalah dan masih banyak hadis terkait dengan ini hanya menguatkan hadis-hadis sebelumnya. Kemudian yang ke sembilan. Ini waktunya tanggung ini. Sudah jam 12 tinggal 2 menit lagi. Insya Allah kita lanjutkan nanti yang ke tentang niat. Ya kan kita akan kupas kali ini bahasan penting. Dan akan saya singgung nanti berkaitan dengan sejarah pelambatan niat. Tak ya, cukup waktunya dua minit. Insyaallah pada zuhur kita lanjutkan. Wallahu taalaam. Ada dua minit kalau tanya jawab silakan. Manfaatkan waktu. Terima Caib Batasan kosor Batasan jarak Batasan kosornya Sahabat mulia Abdullah bin Abbas Dan Abdullah bin Omar Ketika beristimbat Terhadap praktek Kosornya Rasulullah SAW Di dalam Saparnya Itu berbeda Pendapat mereka berdua Kata sahabat mulia Abdullah bin Abbas Kami Ketika dalam safar Ya kan selama 19 hari Biasanya kami Mengkosor sholat Setelah itu kami sempurnakan Sholat kami Ini mengacu Kepada praktek Kosornya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, ya kan selama 19 hari, ada versi lain, riwayat lain, 18 hari, ketika di kota Mekah setelah pembebasan kota Mekah, ya kan beliau mengkosor solatnya, tidak menjamaknya, duhur pada waktunya dua rakaat, asar pada waktunya dua rakaat, maghrib tiga rakaat pada waktunya, isya dua rakaat pada waktunya, selama 19 hari. Lalu dipahami oleh sahabat mulia Abdullah bin Abbas, "Ya kan, kami kalau bepergian, sabar selama 19 hari mengkosor sholat kami. Setelah itu, kami menyempurnakannya." Tetapi sahabat mulia Abdullah bin Omar punya pendapat lain. "Ya, punya pendapat lain." Beliau mengatakan, "Selama kita itu dalam safar, maka selama itu..." Kita berhak untuk mengkosor solat kita Berapa lama pun Karenanya beliau Dalam riwayat Mambai Haki Ketika diadrai bijan Itu selama 6 bulan Mengkosor solatnya Kecuali setelah pulang ke Madinah Beliau tidak ya kan, Melakukan hal itu lagi 6 bulan Begitu pula sahabat mulia Masruk ya kan, Melakukan selama enam bulan itu. Ya kan? Karena kata beliau, Rasulullah melakukan 19 hari atau 20 hari persisnya Jabir ketika di perang Tabuk itu karena memang lama tinggal di situ sejumlah hari tersebut. 19 hari di Mekah, 20 hari di di Tabuk. Ya mungkin kalau lebih dari itu, itu yang dipahami oleh sahabat beliau Abdullah bin Omar Beliau tetap akan mengkosornya karena selama safar punya hak kosor. Ya kan? Wallahu ta'ala alam. Mohon diperjelas contoh memayis agar jelas bedanya dengan berakal. Tapi Kalau berakal, ya kan? Orang berakal bisa saja orang itu mungkin secara usia udah balik 15 tahun. Tetapi tidak berakal. Mungkin kena gila. Idiot. Ya kan? Maka orang semacam ini tidak wajib baginya sholat kan begitu. Tapi anak kecil yang mumayyiz usianya usia mumayyiz itu umumnya adalah tujuh tahun. Tetapi kasus sahabat mulia Musa bin Salamah itu enam tahun, sudah jadi imam. Bukan hanya sekedar solat, tapi jadi jadi imam beliau pada saat itu. Nah, usia mumayyiz itu umumnya dia berah berakal. Maka dibedakan antara muma'is dengan berakal itu karena tidak selamanya orang yang apa namanya dewasa berakal kan begitu. Tetapi kalau mumayis ya tentu dia harus yang yang boleh melakukan salat ada yang berakal yang sudah sempurna akalnya. Udah tahu tata cara salat yang benar. Ya buktinya sahabat tadi contoh kasusnya udah jadi boleh jadi imam walaupun dia belum dewasa. Solat bagi dia belum wajib, tapi boleh sudah secara pribadi solatnya sudah sah dan boleh jadi imam. Wallahu taala alam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta wa astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah wa salatu wa salam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala ma ba'd Kita lanjutkan ke syarat yang ke sembilan yang terakhir dari syarat sahnya salat Yaitu niat an niyah wa mahalluhal qalb wa talafud biha bid'ah diat tempatnya di dalam hati dan melafazatkannya adalah bidah diat secara bahasa adalah al-qasdu atau al-azm keinginan kuat wa azmul qalbi 'ala asyyi yaitu keinginan kuat hati terhadap sesuatu dan secara syar'i al-'azm ala fi'dil ibadah taqarrubat ila Allah taala yaitu keinginan kuat untuk melakukan ibadah dalam rangka Bertakarrub kepada Allah Subhanahu wa taala hari ini berdasarkan hadis Riwayat sahabat mulia Umar bin Khattab radhiyallahu ta'ala anhu Bahawa Rasulullah pernah bersabda Innamal a'malu bin niat Sesungguhnya amal itu tergantung niat Hadis riwayat Imam Bukhari dan Muslim Jadi niat merupakan Satu dari sembilan syarat solat syarat sahnya salat dan niat ini artinya adalah keinginan kita yang kuat untuk melakukan ibadah dalam hal ini adalah salat hanya kerana Allah semata Dan fungsi dia di ini adalah membedakan antara satu ibadah dengan ibadah yang lain. Misalkan duhur dan asar sama persis. Pelaksanaannya yang membedakan adalah dian. Yang satu niatnya duhur, yang satu niatnya asar. Kemudian membedakan antara Ibadah wajib dengan sunnah Salat sebelum asar itu ada empat rokaat Sama dengan salat asarnya Yang membedakan adalah Niat yang pertama salat sunnah Yang kedua salat wajib Dan yang ketiga Diat itu berfungsi membedakan antara kebiasaan dengan ibadah. Ada orang yang mandi misalnya, diatnya kena ingin mengangkat hadas besar, atau kena ingin mempraktekkan sunnah Rasulullah pada hari Jumat dianjurkan untuk mandi dan ada orang yang mandi karena hanya ingin membersihkan badan atau ya kan, menghilangkan gerah misalnya yang pertama ibadah yang kedua adalah kebiasaan di samping itu Ya kan? Niat ini penting berkaitan dengan diperuntukkan untuk siapa ibadah itu. Apakah kemudian murni karena Allah melaksanakan ibadah tersebut? Atau kemudian di samping karena Allah ada juga karena orang lain? Atau murni karena selain Allah? dan yang dituntut di setiap ibadah itu kita ya kan diwajibkan untuk memperuntukkan setiap ibadah termasuk salat yang kita lakukan hanya karena Allah semata. Inilah yang dimaksud dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam innamal amalu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawah. Sesungguhnya segala amal itu tergantung niatnya. Dan setiap orang itu hanya mendapatkan apa yang telah ia diatkan Setelah dipastikan jenis ibadahnya apa yang akan dilakukan dan peruntukannya untuk siapa, baru disitulah dia akan mendapatkan pahala dari amal yang dilakukan itu. Poin yang selanjutnya berkaitan dengan niat. Si Syed Said mengatakan bahawa niat itu tempatnya dalam hati karena ini termasuk a'malul kulub kan ada amal jawari, ada amal kulub dan ada amal lisan kata Syed si Uthay bin Rahimahullah Ta'ala dan yang paling banyak itu adalah amal lisan seperti zikir, baca Quran dakwah itu adalah amal lisan, doa, amal lisan. Ada amal jawari seperti takbir, ruku, sujud. Tahiyat itu duduk apa namanya? Itu adalah amal jawari. Dan ada amalul kulub, pekerjaan hati seperti niat, takut, berharap, rido, ya kan? benci, cinta, itu adalah amal al Nah, niat ini bagian dari pekerjaan hati. Karenanya tidak ada peran lisan untuk melafatkannya. Makanya saya Said mengatakan buat talafud biha bidah dan melafatkan niat itu adalah bidah. Baka Ibnu As-Suyuthi As As rahimahullah taala pernah berkata Wa min bidai dan termasuk perbuatan bid'ah ah, adalah al-waswas fi niyati shalah. Waswas dalam niat shalat. Walam yakun hadha min fi'li Nabi sallallahu alaihi wasallam wala ashabuhu kanu la yantiqu na bi syai'in minan niyah." Bisiwat takbir kata beliau Siwat takbir Fakat kala Allah ta'ala Lakul kana lakum bi rasulillahi uswatun hasanah." Kata Imam Musyuyuti rahimahullah ta'ala Termasuk perbuatan bid'ah Adalah was-was dalam niat salat Kita lihat Orang yang melafatkan usalli Begitu dia menterjemahkan lafad itu saat takbir, ya kan? Ada yang memutar-mutar tangannya, ada yang mengangkat tangannya lebih dari semestinya. Allah itu sedang terjemahin itu. Sengaja aku solat duhur, ya kan? Empat rokaat menghadap kiblat makmuman atau adaan lillahi taala. Baru bar, kan begitu? Ada yang muter-muter tangannya. Ha. Belum bisa turun. Eh kan? Itu waswas. -was. Dan ini ya kan? Bukan sunnah Rasulullah kata sahabat kata Imam Asy-Syuti. Tidak pula sahabatnya mereka tidak pernah melapatkan sedikit pun bagian dari niat itu selain takbiratul ihram. Selain takbiratul ihram kata beliau. Padahal Allah Subhanahu wa taala telah berfirman telah ada pada laqad kana lakum bi rasulillah eh, uswatun hasanah. Ya telah ada bagi kalian pada diri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam suri tauladan yang baik. Syukran. Ya suri tauladan yang baik artinya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah teladan kita dalam salat kita. Begitu pula sahabatnya maka kita cukupkan dengan apa yang beliau lakukan. Pada saat niat tidak melafazkan beliau. Ya selain takbiratul ihram. Maka pada saat salat kita mencukupkan dengan hal tersebut. Adapun pelafatan niat. Pelafatan niat ini adalah berawal dari kesalahan Abu Abdullah Zubairi dalam memahami pernyataan Imam Asy-Syafi'i rahimahullahu taala ketika Imam Syafi'i menjelaskan tentang niat di dalam haji dan umrah termasuk salat beliau katakan idza nawa hajjan aw umratan ajzaa wa illam yatalaffaz wa laysa kasalah fa innaha la tasihhu illa bin bila seorang telah berniat haji atau umrah maka sah haji dan umrahnya walaupun versinya Abu Abdullah Zubairi ini walaupun Niat itu tidak dilapatkan Kalau untuk haji dan umrah sah Tetapi tidak dengan salat Salat tidak sah kecuali Niat itu dilapatkan Ini menurut pendapat siapa? Abu Abdullah Zubairi dalam membahagi pernyataan Imam Ash-Shafi'i Ya kan? Secara teksnya Imam Syafi'i mengatakan apabila seorang telah berniat haji Umrah Maka sah haji dan umrahnya walaupun Tidak melafatkan Tidak disebutkan apa yang dilafatkan itu Beda dengan sholat tidak sah Kecuali diucapkan Apa yang diucapkan dalam sholat Dan apa yang dilafatkan di dalam ya kan? Haji Dan diucapkan dalam sholat kalau persinya Abu Abdullah Zubairi yang dimaksud adalah niat baik dalam haji dan umrah ataupun di dalam salat. Tetapi hal ini dibantah oleh mayoritas ulama madhab syafi. Imam Nawawi rahimahullah taala berkata dalam majmu syarh muhaddabnya. Beliau katakan, "Qala ashabuna ulama madhab kami berkata, ghalatu hadzal qa'il salah orang yang mengucap mengatakan itu. Siapa yang dimaksud? Abi Abdullah Az-Zubairi yang memahami bahwa yang dilafadzkan di dalam haji dan umrah itu adalah niatnya. Di dalam pernyataan Musyabi tadi. Jadi apabila seorang yang haji sudah berniat haji atau niat umrah, maka sah haji dan umrahnya walaupun tidak dilafadzkan niatnya. Beda dengan salat tidak sah kecuali dilafadzkan niatnya ya kan? Pemahaman ini terhadap pernyataan Imam Sabi salah, kata Imam Nawawi, menurut mayoritas ulama madhab Syafi'i. Walisa muradu Syafi'i hada. Ini bukan yang diinginkan oleh Imam Syafi'i. Tetapi kata beliau tetapi muradu takbir. Tetapi yang maksud Imam Syafi'i yang diucapkan itu adalah takbiratul ihramnya muncul pertanyaan mana pendapat yang benar dari dua kubu yang berseberangan ini yang terkait dengan ucapan Imam Syafi'i tadi apakah yang dimaksud dilaporkan di situ niat atau kemudian ihlal di dalam haji dan umrah labbaik Allahumma hajan atau labbaik Allahumma umratan dan takbir tul ihram pada saat salat. Untuk menjawab pertanyaan ini kita harus cari tahu tentang praktek Imam Syabi sendiri. Ya kan? Dalam haji dan umrah seperti apa? Dalam salatnya seperti apa? Ya kan? Terkait dengan salat beliau, di dalam al-umnya antum bisa baca al-um Imam Syami berkata Adniyatu la taqumu maqam takbir Niat itu tidak menduduki kedudukan takbiratul ihram Artinya niat bukan takbir, takbir bukan niat Artinya kalau seorang hanya berniat tanpa takbir tidak sah solatnya atau melafatkan takbir ihram tanpa niat tidak sah juga solatnya kerana niat adalah syarat takbir ihram adalah rukun keduanya harus dilakukan ya kan? andai kata dilakukan kalau tidak tepat waktunya apa namanya melakukan niat itu juga tidak sah kata Imam Syafi'i la tujzihi niyyah illa ma takbir tidak sah niat itu kecuali bersamaan dengan takbir la tataqaddamahu wa la ba'dahu tidak boleh mendahului takbir niat itu tidak boleh dilakukan sesudahnya artinya dipastikan harus Niat itu dilakukan bersamaan dengan takbir Ini yang harus kita garis bawahi Imam Syafi'i menentukan waktu berniat itu Adalah bersamaan dengan takbiratul ihram Kalau yang melakukan sebelum takbiratul ihram Kata Imam Syafi'i tidak sah solatnya Tidak sah dia otomatis tidak sah solatnya sekarang Imam Sa'ad telah menentukan bahwa waktu berniat itu adalah pada saat takbiratul ihram. Andai kata yang dimaksud dari melafatkan yang di dalam haji ataupun umrah ataupun solat itu adalah niatnya sebagaimana yang dikatakan oleh Abu Abdullah Az-Zubairi ya kan? Bisakah kita mempraktekkan usolli bersamaan dengan takbir? Bisa gak? Secara bersamaan? Bisa atau tidak? Gak mungkin. Allah Akbar usolli usolli Akbar gak mungkin. Ya kan? Kalaupun mungkin satu di antara dua kemungkinan. Bisa takbirnya dulu baru usolli, bisa usolli dulu baru takbir. Ini mengisyaratkan Bahwa imam syafi'i itu tidak melafatkan niatnya di dalam solat, tidak melafatkan niat di dalam solat, tidak pula dalam haji dan umrahnya, tidak pula dalam mudohnya, dalam mandi wajibnya, tidak pula dalam puasa ramadhannya Bagaimana kita membuktikan? Coba antum cari di Al-Um, saya sudah baca Al-Um. Ya kan? Imam Syafi'i rahimahullahu taala tidak pernah melafadzkan niatnya di semua amal ibadah yang beliau lakukan. Ya kan? tidak pernah mengucapkan usalli nawaitul wudu'a, nawaitul ghusla nawaitu, nawaitu shauma ghadin tidak ada Imam Syafi'i tidak pernah mencontohkan hal itu ya kan kalau enggak percaya tinggal cek kitabnya ada al um ya kan al um dan situ sudah diterjemahkan ke dalam bahasa Indonesia sudah diterjemahkan kalau enggak sering terjemahkan itu yang sebelum ditahqiq yang lima jilid. Ya kan? Adapun yang sebelas jilid itu belum diterjemahkan sejauh yang saya tahu. Ya kan? Dengan demikian pendapat yang benar dari dua kubu yang berseberangan antara kubu Abu Abdullah Zubairi dengan Imam Nawawi dan kawan-kawan ya kan? Yang betul adalah pendapat mayoritas ulama madhab Syafi'i Bahawa yang dimaksud oleh Imam Syafi'i Di dalam pernyataan tadi Untuk haji dan umroh yang dilapatkan adalah Ihlalnya Labbaikallahum hajjan dan atau labbaikallahum umrohatan Dan di dalam solatnya yang dilapatkan adalah Takbiratul ihramnya Bukan niatnya Dengan demikian, dengan demikian, ya, kan? bisa dipastikan bahawa pelapatan niat itu adalah bid'ah di dalam solat. Sebagaimana dikatakan oleh Syekh Said bin Al Qahtan tadi, watalaput bid'ah bid'ah dan melaporkan bid'ah termasuk yang dikatakan oleh Imam. as rahimahullahu ta'ala Bahkan Imam Suyuti pernah menukir pernyataan Imam Syafi'i rahimahullah beliau pernah berkata al waswasah bi niyati shalah wa taharah min jahlin bi syara' aw khabalun bil akal jadi waswas -was dalam niat solat dan dalam bersuci niat bersuci itu adalah karena kebodohan terhadap syariat ini kata beliau atau karena error akalnya Ya kan? Atau kena error akalnya kata beliau Jadi tidak perlu dilafatkan niat tersebut Dan beliau memastikan bahawa Berdasarkan penelitian Imam Suti Rahimahullah Ta'ala Menyimpulkan bahawa Rasulullah dan seluruh sahabatnya Tidak pernah melapatkan sedikit pun Bagian dari niat itu Sedikit pun tidak Artinya cukup di dalam hati saja. Andai kata ada orang yang berdalil Bukankah itu bid'ah hasanah Memang Rasulullah tidak pernah contohkan Memang Kemudian sahabat tidak pernah mencontohkan Tapi itu kan bid'ah hasanah Kita katakan Imam An-Nawwi Rahimahullah Adalah orang yang pro terhadap bid'ah hasanah Bahkan salah satu dalil yang dijadikan pijakan oleh pecinta bid'ah hasanah adalah penafsiran beliau terhadap hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Hadis riwayat Imam Abu Dawud dan Imam Tirmidzi serta Ibnu Majah. Dari sahabat mulia Irbad bin Sariyah dalam potongan hadis Rasulullah katakan, "Wa iyyakum ah, wa muhdatsatil umur fa inna kullal bid'ah wa kullal bid'atin Beliau katakan, hati-hati Rasulullah SAW mengatakan, hati-hati kalian dengan mengada-ada dalam agama. Karena setiap dia ada-ada itu bid'ah. Setiap bid'ah adalah sesat. Kata Imam Nawawi, kata kul di sini adalah amun maksus bersifat umum tetapi dikhususkan. Dikhususkan dengan apa? Yaitu dengan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam yang beliau syarah dalam uh, sahih Muslim hadis yang diwadkan oleh Imam Muslim dari jalur sahabat mulia Mundhir bin Jarir Man sanna bin Islam sunnatan hasanah falahu ajruha wa ajru man amila biha min ghairi yang kusami ujurihi syai'ah. Barang siapa yang menghidupkan sunnah ya kan? maka dia akan mendapatkan dalam Islam dia akan mendapatkan pahala dari perbuatan tersebut dan pahala orang yang melakukannya tanpa mengurangi pahala orang tersebut. Hadis ini jadikan pengkhusus keumuman kata kullu bid'atin dhalalah itu. Jadi ada bid'ah ya kan yang hasanah ada bid'ah sayyi'ah. Ini kata Imam An-Nawawi rahimahullahu taala, inilah yang dijadikan dasar oleh mereka. Ya kan? Untuk menguatkan keyakinan mereka bahwa ada bid'ah hasanah. Nah, Imam Nawawi sendiri walaupun beliau termasuk orang yang pro terhadap pembagian bid'ah tersebut ke dalam dua bagian, beliau katakan ini adalah kesalahan. Ya kan? Artinya melafadzkan niat itu adalah kesalahan. Bahkan beliau membawa nama-nama ulama ashabuna ulama kami kata beliau sepakat bahawa salah pemahaman Abu Abdullah Zubairi terkait dengan pemahaman dia terhadap pernyataan Imam Musafi sebagaimana kita jelaskan tadi Artinya tidak ada celah bagi kita untuk menguatkan kembali tentang pelafatan itu. Itu adalah kesalahan. Tidak ada bid'ah hasan di situ. Dan memang tidak ada bid'ah hasan dalam Islam. Setiap bid'ah adalah kesesatan. Ya kan? Dan kemudian andai kata ada yang mengatakan itu adalah penguat dari niat. Antum katakan itu penguat niat. yang ada di dalam hati yang namanya penguat yang dikuatkan itu harus dilakukan terlebih dahulu baru yang menguatkan datangkan begitu artinya niat dulu di dalam hati baru kemudian apa lafaz itu diucapkan andai kata kalau kita komitmen dengan madhab Syafi'i yang menentukan waktu niat itu bersamaan dengan takbir berarti niatnya pada saat takbir tahrim Kalau begitu lafadnya kapan? Setelah takbir itu haram. Kalau gitu batal salat antum. Ketika Rasulullah katakan inna hadhihi shalah la yaslubi syai'un min kalamin Sungguh salat ini tidak boleh disipi dengan ucapan manusia. Kata usul ini bukan bagian dari bacaan salat. Kalau antum baca salat takbir itu haram dengan alasan menguatkan niat batal salat antum. Andai kata antum berniatnya sebelum takbiratul ihram dan antum lafadkan hal itu sebelum takbiratul ihram niat itu maka salat antum pun tidak sah kata Imam Syafi'i kenapa? Karena beliau katakan la tu jizi ilam takbir tidak sah niat kecuali bersama dengan takbir. Karena Imam Syafi'i menentukan takbiratul ihram harus bersama niat bersama dengan Takbir itu ihram. Tapi andai kata antum melakukan usolli dahulu sebelum takbir, lalu niatnya bersamaan dengan dengan takbir atau ihram, sah solat antum tapi antum melakukan bid'ah. Tapi bid'ahnya antum lakukan sebelum solat masuk. Sebelum antum masuk dalam solat. Dalam kesalahan antum, antum benar. Ya kan? Karena hakikatnya penguat itu datang ya kan setelah yang dikuatkan dilah, dilakukan. Artinya dalam hal ini niat dulu lakukan baru usolli. Ya kan? Sementara kemudian niat ya, pada saat bersama dengan takbir kalau mau dilaporkan berarti setelah takbir batal salat kita. Ya kan? Tetapi kalau kita lakukan niat dulu kemudian usolli lalu takbir Sah, tidak sah, solat juga kata Imam Syafi'i. Tapi, kalau kita lakukan usolli sebelum takbir, ini salah. Kalau dari sisi praktek penguatan sesuatu, karena yang dikuatkan belum dilakukan, tetapi terkait dengan solatnya adalah sah. Tapi, antum melakukan bid'ah. Kenapa dikatakan sah? Karena niat antum bersamaan dengan takbir, usolinya dilakukan sebelum takbir. Ya yeah. Wallahu taala. Oleh karenanya pada saat kita salat, di saat kita sudah menghadap ke kiblat, pada saat takbiratul ihram, tanamkan niat dalam hati tentukan salat yang dilakukan duhur atau asar atau maghrib karena Allah Subhanahu wa taala tidak perlu dilafadzkan. Simpel dan mudah. Tapi kalau antum mengucapkan usolli susah, bahkan nanti ketika salat jamak qasar susah. Akhirnya enggak lakukan jamak kosor dengan alasan wah itu solat pemalas padahal dia enggak bisa usulinya. Harus belajar bahasa Arab dulu. Wallahu taala alam. Ini barangkali berkaitan dengan niat. Mudah-mudahan ini bermanfaat. Selesai kita dari ya kan, penjelasan tentang syarat di dalam salat itu ada sembilan Wallahu taala alam. Saya tambah waktu 15 menit untuk tanya jawab. Insyaallah Allah diusahakan mudah-mudahan di bulan berikutnya tidak telat gimana caranya kita pikirkan karena memang habis duhur ini konsentrasi juga kurang menjelang duhur kurang ya, karena waktu yang kailula yang paling bagus itu yang kualitas tidurnya seperti tidur malam setelah sholat ini ya kan Wallahu ta'ala Ada pertanyaan? Silakan. Ya. Yeah. Pertanyaannya? Taib di dalam pesawat, ya kan kita sering ketika mau melakukan misalkan bahkan sering kita dengar ketika haji banyak jemaah haji ingin melakukan wudhu di kamar mandi itu dilarang sama pramugari karena khawatir berbahaya, ya kan keselamatan nyawa, masya Allah banyak orang takut konsleting dan seterusnya tiba-tiba meledak. Mak walaupun ada air, ya kan, tetapi kita tidak bisa menggunakan kelah pertimbangan hal tadi, maka sama dengan tidak ada air. Maka dalam hal ini ketika masuk waktu salat kita bertayamum. Tidak masalah, wallahu taala. Tidak perlu dilafatkan, Pak. Sengaja aku salat duhur empat rakaat. Itu enggak perlu sebut. Cukup kita katakan ini salat duhur karena Allah. Saya salat duhur karena Allah taala. Sebagai lintasan saja dalam hati itu kalau kita ingin melakukan salat duhur itu. Atau salat asar atau salat apapun atau ibadah apapun. Antum tanpa ngucapin itu, antum kan sengaja solat itu solat duhur datang dari rumah kan sengaja itu. Aduh, enggak sengaja saya solat duhur. Enggak juga kan? Tahu antum kalau sudah takbiratul ihram solat duhur, yakin solatnya empat. Enggak mungkin dua rakaat. Jadi enggak enggak perlu disebutkan bilangan rokaatnya berapa. Kau kita tahu. Ada contoh kasus yang dibawakan oleh saya. Uthaymin rahimahullah ketika menjelaskan hadis tentang ini. Katanya ada orang Arab gitu kan, orang Badui yang ketika sholat di masjid tiba-tiba ada orang yang ngucapin usolli, usolli, berdoa dan seterusnya gitu. Aja mengganggu sholat yang samping ini. kenapa? nggak terbiasa? Lapar usolli. Dia tepuk sama dia. Eh katanya, entar dulu, entar dulu. Sebutin, ini kamu masjid sholat di mana? Hari apa sekarang? Nggak cukup hanya empat rokaat. menghadap kiblat dan seterusnya gitu. Karena kita sudah tahu syarat solat kan sebelum solat kita pelajari, ya kan? Tak perlu kita sebutkan menghadap kiblat. Kenapa syarat lain enggak disebutkan? Saya sudah balik, saya muslim, saya mubayyiz, saya berakal, saya suci dari hadas, saya juga suci dari najis. Sekarang tepat waktu sebutin semuanya. Kenapa hanya kiblatnya saja yang disebut? Ya kan? Nah inilah kerancuan Lapat usulli itu Saya belum dapat pak per, Siapa yang merangkai pertama kali kata itu Tapi kalau yang melafatkan Pertama kali itu sebab kesalahan dari Abu Abdillah Zubairi tadi Tapi yang merangkai kata itu saya belum dapat Saya nggak tahu siapa yang mengatakan pertama kali Karena begitu dicek nggak dapatkan kelaksan itu kata usul li pada duri arba rakaat selah lengkap enggak dapat kita. Ada yang tahu? Sampai sekarang saya nyari. Kalau ada kasih tahu saya. Biar kita tahu dipastikan tahun berapa dan siapa. Itu penting bagi kita gitu. Ya kan? Karena ketika kita tahu sejarahnya itu, oh, yang pertama kali melafadzkan ini si selesai. Ah, dia siapa? Rasulullah enggak pernah melafadzkan selesai kan? Makanya kalau kita berdasarkan data itu lebih tenang hati kita dibanding kata ustadz saya. Kata ustaz saya begini dan junah. Kata yang Yusoli, saya juga ustaz saya masalah orang yang hebat tenar. Akhirnya apa namanya menang-menang. Padahal kebenaran itu bukan tergantung siapa yang mengucapkan, tapi sangat tergantung pada pijakan yang digunakannya apa. Ya, maka dalam hal ini tidak perlu ya kan terjemahan dari usolli tersebut cukup saya salat ini karena Allah Subhanahu wa taala ya kan sebatas, melintas saja dalam hati kita pada saat takdir itu ya kan kalau enggak perlu juga pakai sengaja karena pasti kita sengaja salat itu wallahu taala ada yang lain Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan, ya kan? Wa iyyakum wa muhdatsatil umur. Hati-hati kalian dengan mengada-ada. Ya kan di dalam agama yang dimaksud. Karena setiap yang diada-ada, kullu muhdatsatin bid'ah. Setiap yang diada itu bid'ah. Setiap bid'ah sesat. Sebetulnya kita membantah Pendapatnya Imam An-Nawawi rahimahullahu taala cukup dengan hadis yang sama. Kullu bid'atin dalalah. Kemudian berikutnya wa kullu dalalatin binan. Setiap bid'ah sesat, setiap kesesatan ujungnya neraka. Kalau dia pahami setiap bid'ah berarti ada sebagian bid'ah yang hasanah, ada sebagian bid'ah yang Saya ah. Kalau begitu ada kesesatan yang ujungnya neraka, ada kesesatan yang tidak ke neraka. Karena itu sifat dari bid'ah. Jawabannya ada di situ sebetulnya. Dan jangan kemudian kita mengatakan siapa anda siapa Imam Nawawi. Kita katakan kita akui masya Allah Imam Nawawi ulama besar. Karya tulisnya luar biasa. Ya kan tidak ada perpustakaan di dunia ini ya kan perpustakaan Islam kecuali ada buku beliau. Itu menunjukkan betapa ilmu beliau luar biasa. Tetapi sebagai manusia ya kan beliau tidak luput dari kesalahan. Di antara kesalahan ini adalah dalam penjelasannya tadi terkait pembagian terhadap bid'ah tersebut. Beliau salah dalam hal ini. Dia seorang mustahid, betul. Mustahid mazhab. Ya kan? Wallahu ta'ala alam. Saya kira cukup. Wallahu ta'ala ala, wa ala, alam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.